Buenos días mi gente, ¿cómo están todos? Empieza el capítulo 1 de la bitácora de viaje. Aquí estamos listos ya para comenzar el viaje por España. Vamos aquí saliendo de la casa y vamos a hacer un viajecito de 12 días por España. Ahí está la Rachel lista para comerse un poco de millas, alrededor de 2000 millas en 12 días. Y vamos a visitar pues diferentes partes de España, comenzando en el norte, en Santander, y bajando hasta Cartagena, y después de regreso. Bueno, les seguiré informando más adelante. Bueno mi gente, acabamos de llegar aquí al ferry, ahora estamos aquí esperando. Todo bien en la autopista, todo tranquilo, un poquito de lluvia pero nada serio. Aquí comienzan a llegar los otros vehículos, como pueden ver, y aquí las motos. Hola mi gente, ¿cómo está todo? Bueno, ya estamos aquí en el ferry. Faltan unos minutos para que comience a navegar. Y ahora estoy aquí relajándome, tomando un poquito de agua para hidratarme. Y nada, seguimos comunicándonos. Un abrazo a todos. Chao. Secrets only we could hear, words that dance between us like a flame. I held her hand
Ah, bueno. Se queda ahí. Lo va a escuchar con el más del video todas las días reclamos de él. Eso es míralo. Sí. Mi diva favorito. Está impresionante esto aquí.
Aquí estamos en el monte. el monte. Aquí ni la... Hola mi gente, ¿qué tal? ¿Cómo están todos? Bueno, ya estamos aquí en Cartagena. Hoy fue un día bastante intenso, no muy largo, pero bastante intenso en cuanto a la distancia. Y bueno, y ya estamos finalmente en nuestro destino.
Aquí después Entren a la foto. después del Metal HG. Es un video, ¿verdad? Luego por irnos para la casa y no podemos. Aquí no sentimos nada. Y no podemos ir. Ni las alitas, ni las paticas. ¿Eh? Pum.